Insidente ne'e akontese iha kinta-feira semana ne'e, mais ou menus tuku 1 meiudia oras Timor-Leste. Ema na'in-lima ne'ebé mout iha tasi hetan husi peskadór Mariano de Fátima, hafoin ne'e informa ba Polísia Marítima. Nune'e liu tiha minutu balun Polísia Marítima mós to'o iha fatin akontesimentu, hodi ajuda foti sai ema na'in-lima ne'ebé mout iha tasi laran. Ami tun mai ne'e, ami hanesan peskadór ne'e, ami hanesan buat ida karik ajuda de'it, ita ema ne'e ajuda. Ne'e la hanesan ita hanesan be. Ema mout ne'e sempre la hetan, ne'e kan la possível, mas hetan ne'e, ita agradese boot ba. Apá hetan ne'e nia naruk kle'an tasi to'o metru hira? Sekitar kala metru 3. 4 meter karik. Metru. Primeiru hili be mane ida, ho mane ami na'in-rua mak. Kenapa tun ba? Hanesan ita haree tau belo klubas, haree la hetan ida. Lori liman mak la'o mai. Lori liman la'o mai hetan, ba foti ida primeiru, segundu kali, foti tan feto. Feto ida mak muda. Ida be mane boot, maun ida boot ne'e, hili hanesan ne'e, feto oan ida fali mai hili hanesan ne'e. Ida seluk ba hanesan ne'e. Ida be Marítima hili ba. So, ba Marítima mai la, tanba mós iis la hala bele ona, iis boot ona. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Inspetór Xefe Graciano Moniz Amaral hateten, mate-isin no vítima sira-ne'e konsege foti sai husi tasi laran, tanba hetan apoiu husi komunidade no Polísia Marítima. Bairru sira-ne'e sira mout. Sin, sin. Entaun, depois de ida-ne'e kedas, ami organiza mai, mai kedas sira-ne'e. Lojiku iha na'in-lima mak mout, i na'in-rua sai uluk tiha, na'in-rua sai uluk tiha, ambulánsia tula uluk ba iha ospitál Likisá. Na'in-tolu maka konsege mout tiha. Entaun, agora daudaun hetan hotu tolu ne'e, ne'e hotu kedas. Ida-ne'e mós tanba servisu hamutuk ho komunidade Polísia Marítima, ho komunidade sira iha ne'e. Esforsu tomak ami halo para buka hetan tolu ne'e. Ne'e mós iha parte seluk prosesu investigasaun, sira halo identifikasaun ba ema na'in-tolu ne'e, foti informasaun husi parte hotu, para entrega fali ba família sira. Vítima na'in-tolu tula iha karru funeráriu no transporta kedas ba iha Leorema, Fahiklau, aldeia Railuli. Vítima na'in-tolu ne'ebé mate ho naran Maria Jarnia Freitas, ho idade 12, Roberto Gonçalves, ho idade 29, no Genoveva Gonçalves, ho idade 13. Na'in-rua ne'ebé moris no hetan tratamentu médiku, Monica Gonçalves no Aniceto Gonçalves. Clementino Maia, GMN.